Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أشرف هذه الأمة بخير نبي أرسل، وأكرمها بخير كتاب أنزل، وأتمها بخير دين شرع. والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد. Bapak Ibu, para jamaah maulid yang insya Allah semuanya adalah calon-calon penghuni surga. Amin. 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 Ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin. Magi na to makkeda calon-calon penghuni surga? Nasaba Masih ada, masih ada. Di luar. Pada engkaki maddeppungeng ri lalenna iye masijittae, de'gaga laing sangadinna pappoji simata lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Na iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam pura napuada. Aga adanna Nabitta? "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Na niga-niga pojika, iyatona matti usilong ri lalenna suruga. Narimakkuannanaro, iyaro pappojie sitongeng-tongenna tidak cukup kalau hanya pengakuan secara lisan. Tapi narekko tongeng-tongengngi pappoji, mesti ipaddupa iyaro pappoji. Makkeda anre gurutta to panritae, biasana narekko engka to mappoji, iyaro to ripojinna de nengka napettu narampe asenna. Tidak mungkin engka to mappoji na de nengka narampe asenna. Pappoji makalallaing itu. Seorang yang mencinta paling tidak selalu menyebut nama yang dicintai. Apakah cukup dengan kecintaan kita kepada Nabi hanya menyebut nama Nabi Muhammad? Maka ternyata tidak cukup. Bagaimana cara membuktikan kecintaan kita kepada Nabi? Paling tidak, kata para ulama kita, perbanyaklah bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa salawat dijadikan sebagai bukti akan kecintaan seorang umat kepada nabinya? Karena salawat itu adalah salah satu cara untuk memperkenalkan diri umat itu kepada Nabi. Ko engka tau de nengka namassalawat, yakkitaurengngi de irissengi matti ri Nabitta ri esso ri munri. Iyanatu saba'na makkeda anre gurutta Imam Abu Hamid Al-Ghazali, iyaro riyolo engka tau mannippiwi ri laleng tinrona, siruntu'i sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Nabitta de nabati-bati ro tauwe. Nabi tidak peduli terhadap orang yang mimpi ini. Makkutana iya to mannippie makkeda, "Oh surona Allah Ta'ala, apa yang menyebabkan engkau tidak kenal aku padahal aku ini adalah salah satu umatmu? Bukankah semua nabi yang diutus oleh Allah semuanya mengenal umatnya satu persatu dari A sampai Z?" Makkeda Nabitta, de memeng to naseng wissengngi. Makkutana iye tauwe, aga sabbana na de taissengnga surona Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta, pekkogi naseng wissekko namutoni naseng ko de to nengka murape. Bagaimana mungkin aku mengenal engkau, kata Nabi, kamu sendiri tidak pernah menyebut namaku sekalipun. Alhasil, motoni denre tauwe iye talingani, mappammula talingana motona pole ri tinrona, de nengka napaja rampe asenna Nabitta, de nengka napaja massalawa lao ri Nabitta. De nametta mannippisi siruntu Nabitta, makkedani Nabitta, makkukkue wisseng madeceng no naseng. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iyaro Nabitta sininna umma selleng malebbiki, jauh sebelum lahir di dunia ini sudah dikenal. Tidak ada orang yang dikenal sebelum dia lahir. Bahkan banyak orang setelah lahir pun sampai mati tidak dikenal-dikenal. Tapi Nabi itu sebelum dia lahir ke dunia ini memang sudah dikenal. Siapa yang kenal? Manusia pertama, pangulutta Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Makkedai gurutta Imam Al-Hakim, iyaro pangulutta Nabi Adam alaihi salatu wassalam, ketika dia melanggar perintah Allah di dalam surga, dia minta ampun kepada Allah dengan bertawassul kepada Nabi. Aga naseng pangulutta Nabi Adam makkeda, "Ya Allah, ampunilah kesalahanku dengan kebenaran yang telah Engkau berikan kepada Muhammad." Mattei Puang Allah Ta'ala, iye ilaleng kitta'e irampe ritella kitta Al-Mustadrak. Yang kenoki anre gurutta Imam Al-Hakim. Mattei Puang Allah Ta'ala napodangngi pangulutta Nabi Adam, "Bagaimana mungkin engkau Adam mengetahui kalau kelak ada seorang yang bernama Muhammad? Pekkogi carana na de'mo upancaji? Dari mana kamu tahu? Niga podakko? Niga piciko? Niga WA-ko? Niga SMS-ko? Grup apa mupake?" Makkeda pangulutta Nabi Adam alaihi salatu wassalam, "Ra'aitu ismahu mu'allaqan bi babil jannati ma'a ismika ya Rabb." Witai naseng-asenna iyaro Muhammad taggattungngi ri suruga sitampe sibawa asetta Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi pangulutta Nabi Adam, "Sadaqta ya Adam, benar apa yang kamu katakan, wahai Adam." Akkoni narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis kudusinna makkeda, "Laula Muhammadun ma khalaqtuka ya Adam, wa la khalaqtul jannata." Seandainya tania Muhammad, oh Adam, de upancaji ko iko, de to upancaji di suruga. Jadi, iyaro Nabitta, naseng panritata tau marissengeng sebelum jajiwi ri lalenna lebo'na linoe. Manusia yang sungguh punya keistimewaan yang luar biasa. Tidak ada manusia yang terkenal sebelum dia hidup. Tidak ada manusia yang dikenal oleh sesama manusia sebelum dia hidup. Tapi Nabi sebelum dia hidup sudah dikenal di alam malakut. Isseng memenni ri pangulutta Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Inilah kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam diibaratkan seperti lampu kehadirannya di dunia ini untuk kita para umatnya. Pada ko degaga lampu pusaki itu. Ko Ko de gaga lampu, de tu makkita. Ko de gaga lampu, mapettang tu pakkita. Ko de gaga lampu, tabbuttu-buttu tu ajeta. Na iyaro Nabitta lampui. Supaya idi umma'na to makkacue lao ri Nabitta, narekko joppaki macakka pakkita. Yullei pasilaingengngi tega kalebbong, tega magello. Yullei pasilaingengngi tega benrang, tega labe. Yullei pasilaingengngi tega batu, tega cennia. Saba magai, maka macakkai pakkita. Tapi iyaro lampue lewani sitongeng-tongenna belana. Iya. Mabela ladde'ni iyaro lampue. Magi nalewa belana iyaro lampue, bayangkan. Lebbini 1400 taung labe'e na iyaro lampue malluai. Idi makkukkue narekko meloki ita iyaro lampue lewani belana. Makana, makkeda si panrita aja moto hera, makana mega to makkukkue telleppo-leppo ko joppai. Makkeda mate, mabelani lampue, naita dena makawe, makana dena macakka pakkitana. Itu biasa narekko lokkaki, joppaki, degaga lampu listrik pada makkukkue. Aga dipake sentere, aga dipake sulo, aga dipake lampu gas. Biasa ko joppaki supaya deto telleppo, ya, sideppeki iyaro ko makkatenni sentere supaya nako massentere makkita toni idi. Ko meloki magello. Dan itulah para sahabat-sahabat Nabi. Nasaba massalangi iyaro denre lampue sibawa sahabat-sahabat e. Idi makkukkue cenniaki sahabat, mabela ladde'ni ero lampue. Makana nakko dena magello istangnge talleppo tu ajeta. Nakko dena magello istangnge tabbuttuki tu. Ko dena magello istangnge pusaki tu. Tapi alhamdulillah, nasaba Nabitta mancaji lampu memengngi, insya Allah ko irita mo iyaro lampue, paling tidak engka matu kita cedde. Inilah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna Akorangnge, engka ceddi ayat narampengengngi Puang Allah Ta'ala makkeda iyaro tauwe tuo ri laleng lino iyehe dua rupa. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Iyaro golongan pertama. Jadi, makkeda Akorangnge, iyatu tauwe tuo ri lalenna lino iyehe dua rupa. Tennapodo engkaki matu koro ceddi. Tega matu tangkalinga meni bawang dolo. Tega magello. Makkeda Puang Allah Ta'ala pertama, فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Ada sebahagian manusia yang mengatakan, "Eh, kasi Puangnge, tawarengnga deceng ri lalenna lino iyehe." Iyaro. Inilah model manusia pertama yang direkam oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, kasi Puangnge, tawarengnga deceng ri lalenna lino iyehe." Aga nillau? Deceng. Deceng aga? Deceng lino. Magi na dena maccue akherana? Lino bawang nillau. Makana makkeda Puang Allah Ta'ala, nasaba lino minallahu iya, فما له من الآخرة من خلاق. فما له في الآخرة من خلاق. De'gaga bagianna matti ri esso ri munri. Jadi, ko to millau ri Puang Allah Ta'ala, jadi lino mi bawang, de'gaga bagianna matti ko ri esso ri munri. فما له في الآخرة من خلاق. Mereka itu sama sekali tidak ada yang diberikan kepadanya di hari kemudian. Iyanaro model yang pertama. Model yang kedua, kata Allah, ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Ada manusia di antara mereka yang mengatakan, "Eh, kasi Puangnge, tawarengnga kasi deceng ri lalenna lino iyehe, tawarengnga Maelo toka kasi deceng ri esso ri munritta. Tega melo tonroi koro. Lino ka bawang melo millau, yarega meloki pasibawai lino sibawa akhirat. Alhamdulillah, barakka'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nappagguruangngi ceddi parinro doang lao ri idi, Sayyidud du'a, iyanaritu, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Iyana. Ko engka tau de siseng gaga parinro doang napala sangadinna iya bawang ceddie, iyanatu kaminang magello tu. Engka sahabatna Nabitta ritella Anas bin Malik. Tega-tega lokka Nabitta maccuei. Lebbi 10 taung maccuei Nabi, naccuei Nabitta akko di Madinah. Penasaran maneng sahabat isa-isa. Makkeda iyaro pangulutta Anas bin Malik, tega-tega lokka Nabitta pasti maccuei, pasti mega ladde paddissengenna runturo. Gangkanna mega tau lokka kori pangulutta Anas, aga nillau? Makkeda iyaro sahabat-sahabat e, "O Anas, idi tosi mareppe kori Nabitta, taillau doangengngi kasi maneng iye, ko de'na mareppe ladde e, sarekkuammengngi salamaka naseng ko di lino." Millau doanni pangulutta Anas, aga nabaca? Makkeda pangulutta Anas bin Malik, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Mette iyaro sahabat e, makkeda manengka maponco ladde. Palampe-lampeni. Makkeda pangulutta Anas bin Malik, "We, sukkuru'ni tu, nasaba iyaro idi wettutta millau untuk illau doangeng ko dia, asalamakeng lino bawang tillau. Naiya iyehe utambangenni asalamakeng akhirat." Makkeda cocokni tu. Gitu. Dan inilah yang diperankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyana napaggurung Nabitta lao ri umma'na maneng sininna wasallam Nabitta. Makkeda iyaro Nabitta napagguruangngi lao ri maneng umma'na, makkeda lellungngi lino, lellungngi akhirat. Kenapa Al-Quran tidak menyebutkan model ketiga manusia? Ada tadi yang memburu dunia, melupakan akhirat. Ada yang memburu dunia akhirat. Kenapa Al-Quran tidak menyebutkan ada yang memburu akhirat, melupakan dunia? Kenapa cuma dua, tidak tiga model? Mestinna engka to lellungngi bawang akhiratna dan lupai linona. Makkeda panritae dua memang tomi de nulle genne tellu, nasaba narekko akhirat ilellung pasti maccuei linona. Narekko akhirat nalellung tauwe, pasti maccuei linona. Iyana narampe pangulutta Abu Dzar Al-Ghifari. Makkeda narekko lino mulellung, akkalitutuko lino tongeng tu bawang muruntu, naiyakia narekko akhirat mulellung, pasti maccue toi lino. Maccue toi lino. Iyanatu namakkeda saisa panritata. Kalau dunia yang kamu buru, pasti kamu tidak dapat. Kalaupun kamu dapat, pasti tidak banyak. Kalaupun banyak, pasti kamu tidak puas. Kalaupun kamu puas, pasti tidak lama. Nakko lino mulellung, pasti de mulle runtui. Nakko muruntui, pasti de namega. Nakko de namega, pasti de mupuas. Sekalipun kamu puas, pasti tidak akan selamanya. Ko tania iko salaiwi, alena salaiwi. Itulah dunia, Bapak Ibu Saudara. Tapi narekko akhirat mulellung, jikalau akhirat yang kamu buru, pasti kamu dapat. Kalau kamu dapat, pasti banyak. Kalau banyak, pasti kamu puas. Dan kepuasanmu itu tidak ada habis-habisnya. De'gaga paccappurenna. Narekko akhera ilellung pasti iruntu'i. Narekko iruntu pasti mega. Narekko mega pasti puaski. Na iyaro kepuasangnge de'gaga cappana. Abadal abidin. Khalidina fiha abada. Naseng Akorangnge mannennungengngi ri laleng suruga. Iyana kan masuk makkeda, mette tellu tu monroe, assuno lolo iko. Pakkasi ko baru melo ripattama de, namattama suruga tu, de'ga ko masuk. Nah, memang aturannya begitu. Makanya mannennungeng, iyalah nappaddua Nabitta e, tennapodo, Bapak Ibu sekalian, yulle makkajue. Apa iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kalau kehidupan dunianya kita mau bandingkan dengan kehidupan dunia kita sekarang, alhamdulillah, matanrepi di akkalilungetta sitongeng-tongeng. Kenapa kehidupan dunia kita itu lebih glamor? Lebih baik daripada kehidupan Nabi. Taro di urang pengeng cedde, makkoling-koling ni biasa urang pengeng nama biasa. Oke, jaji engka jamaah, daripada kelinga ini biasa. Nabi itu, Bapak Ibu sekalian, narekko meloki maccarita lino, iya Nabitta sederhana ladde. Bolana Nabitta siaga ukuranna? 4 kali 5 meter persegi. Minimalis, cantik. Nakko macikka bolae, de'na mega lagana. Barangka kapas pripe, nengka to sopana kapang, kekuana, kekuana, kekuana. De'ga. Nabi itu rumahnya sederhana sekali. 4 kali 5 kurang lebih. Ada yang mengatakan 3,5 kali 5 persegi. Ada di sana bolana Nabitta. Ceddi tampere Makassar. Ritella Al Hasy. Tampere Makassar. Iyaro iki riolo mengerang mopa. Tampere Dotta. Iyaro tampere Dotta. Makassar iyaro untuk ukuran makkukue. Tapi iyaro wettu nasaba de'gaga yasenna iyaro kaminang magello. Iyaro Nabitta tampere bawang ceddi, nappe ko di lalenna bolana nasaba de'gaga tehele. Ega monro matinro Nabitta, koro tampere. Engka sewwa wettu iyaro pangulutta Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, tama di laleng bolana Nabitta. Silalona moto Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nattama pangulutta Umar bin Khattab. Penno mopi kessi pilina. Magi na penno kessi pilina, silalona matinro kuro di tamperewe, sicampuru kessi. Penno kessi pilina. Terri na pangulutta Umar bin Khattab. Madulu ya matanna pangulutta Umar bin Khattab, mita Nabitta. Messi nyawana mita. Makkedai, "Oh surona Allah Ta'ala, kita ini adalah orang yang paling dikasihi oleh Allah, orang yang paling dicintai oleh Allah, orang yang paling dekat kepada Allah, orang yang paling sempurna ibadahnya." Taulena panrasa-rasa leka mangkuatu. Coba lihat itu raja-raja Kisra, raja-raja, aga senna, Persia. Manyameng maneng. Miniatur surga yang mereka tempati ini naseng mereka tolo panrasa-rasa leka mangkuatu. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Passammatoi naseng rajana Kisra manyameng-nyameng. Passammatoi naseng rajana Persia manyameng-nyameng. Iya naseng Umar, seandainya utoka manyameng-nyameng, de' nakaraka iyaro. Tapi aga tona matu narekko manyameng-nyameng, nengka matu mapeddi umakku. Tega monro makkacue ro ummakku narekko mapeddi. Na de'na ko peddi iya. Ko mapeddika, iyaro ummakku ko mapeddi e, takko pasti makkedamui, "Alhamdulillah, pada-pada muka Nabitta sallallahu alaihi wasallam." Iya toh? Makanya makkeda anre gurutta Imam Hatim Al-Asam, jadi panrita, makkeda salah satu tanda kecintaan seorang kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam adalah dia harus mencintai orang miskin. Makkeda Gurutta Hatimil Asam, "Man idda'a annahu yuhibbu nabiyya wa lam yuhibbul fuqara'a fa huwa kadzib." Niga-niga to puane makkeda napoji Nabitta na nacacca to pakkere'e, belle. Saba' magi, iyaro Nabitta pakkere. Makana tu Nabitta, ri lalenna ceddi parinroanna napuada makkeda, "Allahumma hsyurni fi zumratil masakin." Eh, Puang kasi, nanti kalau di hari kemudian Engkau bangkitkan aku bersama dengan orang-orang miskin. Itaro Nabitta millau doang khusus supaya matu resso ri munri kalau dia dibangkitkan bersama dengan orang-orang miskin, bukan orang-orang kaya. Makkeda bara nacaca kapang Nabitta ko masugi tau, makkeda de. Napoji Nabitta ko sugi tau. Apa iya tu asugirengnge, tomatoa malebbiki, saudara-saudara malebbiki. Narekko iyaro asugirengnge ipakkeguna mui ri decengnge mancaji pammase. Tapi uppanna iyaro asugirengnge ipakkeguna ri tujunna anu majae, acilakang. Iyanatu namakkeda Nabitta, matu ri esso ri munri tauwe itanaiwi tigi monro mala waramparang. Engka tu pakkutanang waramparangnge. Ya, kamu engka tu makkeda amangnga iya, de gaga pakkutana, de, waramparangnge engka pakkutanana khusus. Ya, makkedai, aga senna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedai, ya itanai matu ero to megae waramparanna makkeda, "Min aina iktasaba wa fima anfaqa?" Tega monro nalolongeng, tega tu monro nabalanja. Jadi ko pakkere ki itu, kapang kutanana kamu makkorai, nakutanai. Tapi itu mega waramparanna, apa deceng memenni, iya waramparangnge tapakkeguna ri tujunna decengnge supaya mancaji pammase ri seseta. Min aina iktasaba, dari mana dia dapat, wa fima anfaqa, di mana dia belanjakan. Matanya. Matanya. Kita kembali, Bapak Ibu sekalian. Jadi, iyaro Nabitta macikka bawang bolana. Meloki missengi iyaro Nabitta, narekko matinroi, selain daripada denre iyaro appe'e, aga napake matinro? Manessani tania kasoro. Pakko kasoro napake, Pak. Magello tu. Apalagi narekko spring bed napake, magello tu. Spring bed big tona, ya kan? Pasti manyameng. Tapi iyaro Nabitta, Masya Allah, iyaro alas tinrona Nabitta ternyata hanya terdiri dari kulit hewan. Kulit hewan. Oli olokolo, oli bembe, oli onta. Pura maggere bembe tauwe, maggere onta, biasa narakkoi. Akko marakkoni matu, iyanaro nalebbang, akko naro monro matinro Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Asu matoddo-toddo, matto-matto tu ero moni narekko marakko. Supaya manyameng nasedding Nabitta, narekko matinro ko yasena olie, aga natambangengngi? Bukan kapas. Tania kau-kau. Tapi makkeda Gurutta Imam At-Tirmizi, Nabi di samping alas tidurnya adalah kulit hewan, dia mengambil pelapa korma. Nalai palapa kormae. Iyaro palapana kormae natettu-tettui. Natettu-tettui makkuae, supaya halusui matu, iyanaro matu nataro nalebbang koro nappa nataro ri yase'na oli. Jadi manyameng toni, mapeca-peca toni nasedding. Itaro gare Nabitta sederhana ko kalino melo bicara. Syukurki di ummana, alhamdulillah, makkukkua. Iya. Nasaba ko to matinro, siladdeki moto nasaba manyameng tinro. Iya tosi Nabitta sallallahu Iyaro Nabitta matinro gelisah. De' naulle matinro matanna. Pura si balik kiri, balik kanan si. Irita ko pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, massinyawana pangulutta Aisyah, "We, kasi ko surona Allah Ta'ala, de' naulle matinro mausei." Makkeda pangulutta Aisyah ri lalenna atinna makkeda, "Insya Allah nanti malam berikutnya saya akan menambahkan kain alas yang dipakai oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam." Secara diam-diam, pangulutta Aisyah sappai kain. Engkana naruntu kain, iyanaro naleppi-leppi kaingnge sekitar empat atau lima kali, baru dia letakkan di bawah kulit tempat tidurnya Nabi. De' napunnangi Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam, matinroi Nabitta, memme tinrona gangkanna de' namoto massumpajang tengnga benni. Pura mani massumpajang subuh na makkutana Aisyah, barang engka naseng pura mupigau. Makkeda kali, makkeda magi na memme ladde tinroku, aga mubokeng ro onroakku ro. Makkedani pangulutta Aisyah, "Memang ya Rasulullah, pura naseng kutambai kain, ulapiri yawana supaya empu-empu ita seddinna rekko matinroki, nasaba puraki mause wita de' naulle matinro matatta." Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, alaini naseng ero Aisyah. Bukan itu. Aja naseng mupakkuero. Itaro Nabitta ro. Ko idi pasti mariolo lagi gue kasi to anakku lewat kan lona. Nacarinne tongeng ka magi nampanna. Seandainya minta di manyameng na. Kenapa baru? Tapi Nabi justru mengatakan, "Buka itu Aisyah." De' naseng welo manyameng matinro gara-gara nyamanna, na de' ulle moto massumpajang tengnga benni. Ko idi ae urusu ya. Yang penting mangoroki. Kalau manna sumpajang tengnga benni, subuh la tu. Tapi Nabi tidak, sallallahu alaihi wasallam. Itulah kenapa Nabi itu disebut uswatun hasanah. Karena semua orang bisa mengikuti Nabi dari hal keduniaan. Dan orang yang betul-betul bermujahadah, bersungguh-sungguh, dia bisa mengikuti ibadah-ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasti tongenna iyatu Nabitta ko meloki maccui ibadahna de' ulle pappadai. Tidak bisa kita, atau kita tidak mampu mengikuti ibadahnya Nabi, Bapak Ibu sekalian. Pak, iyaro ibadahna Nabitta di malam hari saja itu minimal 3 jam. Ya, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsil laili wa nisfahu wa thulutsahu. Majeppui Puangmu Muhammad, naissengngi makkeda iko motoko di persepertiga malam, ya, di sepertiga malam pertama, di pertengahan malam, dan di sepertiga malam terakhir. Nakko sepertiga malam terakhir, ri lalenna 12 jam berarti 3 jam. Isaliwengngi sumpajang Isya sibawa sumpajang mangaribi. Tengnga-tengnga biasa 6 jam. Maksimal ibadahna Nabitta ri lalenna siwennie bawang de' dibilang essoe, 8 jam ettana. Yulle. Nakko maddoja, yulle. Tapi maddoja bawang. Itu beribadah. Iyaro idi ummana sayang ladde, apa malessiki maddoja na iyakia. Iyaro addojangetta seandainya ibadah tutu dipigau Muhammad, luar biasa. Pangka tongeng to tau maddoja tongeng, de'pa na mangaribi, siap memang di maddoja. Iya mana matinro narekko pura massumpajang subuh tauwe. Tapi aga napigau, Allahu a'lamu bissawab. Tapi iyaro Nabitta maddoja nasaba ibadah simata, 3 jam minimal, rata-rata 6 jam, dan paling banyak 8 jam. Makanya ini tomatoa malebbiki, saudara malebbiki, nasaba de' ulle pappada-padai ibadata sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mesti berusaha lain-lain. Bagaimana kita bisa mengikuti Nabi kalau kita tidak tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam? Makanya tadi saya katakan, mari kita memperbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, tomatoa malebbiki, saudara-saudara malebbiki. Iyaro matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, narekko ipaddeppungeng manenni tauwe di padang mahsyar, makkalariang-lariang manenni tauwe minta tolong. Tolong, pura si lari lokka ko, lari si lokka ko. Pokokna lari-lari mi. Aga nasappa pertolongan. Pertama lari mi lokkai naiwa siruntu pangulutta Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Siruntu pangulutta Nabi Ibrahim, makkeda manenni ro denre to larie, "Wahai Nabi Allah Ibrahim, Khalil Allah, toripujinna Puang Allah Ta'ala, kami mohon engkau doakan kami kepada Allah agar kami dirahmati, dimasukkan ke dalam surganya." Ilo doangengngi naseng kasi'e, pa masessa manengngi idi, ceniaki nabi itu nabiki, toripujitta Puang Allah Ta'ala. Aga naseng pangulutta Nabi Ibrahim, "Addampengengka maraja, de' ullei. Saya tidak bisa mendoakan kalian untuk dirahmati oleh Allah." Makkeda iyaro to larie maneng, makkeda, "Aga saba'na?" Makkeda, "Pekkogi carana, naiya lagi de'na mannessa. Boro-boro iya millau doangeng, naiya lagi de'pa gaga wisseng keda aga." Makkeda, "Kenapa bisa engkau tidak tahu, ya Nabi Allah Ibrahim? Na iko na toripujinna Puang Allah Ta'ala." Makkeda, "Iya naseng turi lino keto masalah." Aga masalahna pangulutta Nabi Ibrahim? Makkeda pangulutta Nabi Ibrahim, "Iya naseng puraka ciceng mabbelle." Ciceng? Masalah besar bagi Nabi. Mabbelle tacciceng ini, tidak ada. Pokoknya ini keperluan. Apa bawang ini harus. Ya, tapi Nabi Ibrahim itu hanya sekali berdusta, dan itulah yang menjadi persoalan besar baginya di hadapan Allah di hari kemudian. Makanya naseng de'na sulle millau doangengngi nasaba iya lagi de'na mannessa, puraka mabbelle. Aga bellena? Makkeda ro tauwe, niga pura runtung manengngi, tette manengngi, solangi manengngi patung-patungnge. Makkeda Nabi Ibrahim, "Ite naseng iyaro maraja, iyaro maneng pura tette, engka mopi panrolina maddekke ko." Padahal alena pura tette maneng iyaro panrolina, nataro pura maraja ladde'e, nasesa ceddi. Taro accana padahal mabbelle. Padahal licin Nabi kan. Na iya toparo de' namannessa. Akhirnya apa yang terjadi, kaum muslimin? Lari si denre tau iye, lari si kuri pangulutta Nabi Musa alaihi salatu wassalam, kalimullah. Wa kallamallahu Musa taklima. Ritellai kalimullah. Tori riewai ada ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Oh Nabi Musa kalimullah, illau doangengngi kasi lao ri Puatta, sarekkuammengngi kasi manengngi namaseiki napattamaki ri lalenna suruga pappenyamenna." Makkeda Nabi Musa, "Wih, siladde-laddei kapang." Makkeda, "Magana kasi ladde, naidi kalimullah?" Makkeda Nabi Musa, "Iya naseng wettukku tuo engka to masalahku." Makkeda, "Aga masalahta?" Makkeda, "Engka sewwa wettu naseng, engka tau mangkagai, upallalangi, na iyaro ciddena namelo ujagguru siseng. Manengka ujagguru namate siseng silalona." Pajjagguru agangngare napake. Pajjagguru Nabi. Iyanaro naseng, de' naseng ujagguru, eloka peddi ujagguru bawammi supaya de' namangkaga. Manengka ujagguru natappa mate silalona. Iyanaro naseng. Mitauka jakka gara-gara iyaro na de' namannessa. Lari si. Tega si lokka lari? Ko si pangulutta Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Makkeda napodangngi pangulutta Nabi Isa, "Oh surona Allah Ta'ala, doakan kami kepada Allah, mudah-mudahan Allah merahmati kami semua, memasukkan kami ke dalam surganya." Makkeda Nabi Isa alaihi salatu wassalam, "De' nasulle millau doangengngi, nasaba iya engka to masalahku wettukku tuo ri lino." Makkeda gangngare, makkeda iyaro iya masalahku liwe' tebbe'na. Nasaba iyaro ummaku nasengnga anakna Puang Allah Ta'ala. Tau tongeng. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Wa qala al-Masih, wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah, wa qalatin nasara al-Masih ibnullah. Dzalika qauluhum bi afwahihim. Iyaro naseng tuli pertanggungjawabkan. Makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi pangulutta Nabi Isa, "A anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? A anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah?" Aga pappebalinna pangulutta Nabi Isa, "In kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub." Purani naseng mupoadai ko Nabi Isa, makkeda pancaji puangka sibawa indo'ku. Makkeda pangulutta Nabi Isa napodangi Puang Allah Ta'ala, "In kuntu qultuhu faqad alimta." Seandainya Puang, pura tongengngi upoada ro ummaku makkeda pancajika Puang sibawa indo'ku Puang, pasti taissengngi daripada iya. Innaka anta allamul ghuyub, sesungguhnya Engkau ya Allah adalah Maha Mengetahui sesuatu yang gaib. Dena jadi doa terakhir. Tega dipale lari, lari ni lokka ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Wettunna lari lokka ri Nabitta makkeda, "Ya Muhammad, doakan kami kepada Allah sarekkuammengngi kasi yarengngi maneng pammase to salama de tu nasessa ko ri akhira'e." Aga naseng Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta, kontan, "Ya Muhammad, isfa tusaffa." Eh Muhammad, jelloni naseng, tebbuta ceddi-ceddini. Niga melo mupassalama kuro, niga melo mubantu, muarenna salama, jello manenni, ko purani majello. Saya, kata Allah, akan menerima syafaat. Jellongan. Iyanatu nassabari Nabitta, tania bawang Muhammad asenna. Makkeda Nabitta, iyaro iya asekku Muhammad, iya to Ahmad, iya to Al-Hashim, iya to Al-Aqib, iya to Al-Mahi. Aga bettuanna Al-Hashim? Orang yang akan berdiri paling depan di hari kemudian memimpin orang-orang yang akan masuk surga. Karena tidak ada orang yang akan masuk surga pertama kali, mappammula neneta Adam narapi matu kiama lino sangadinna Nabitta pertama. Jadi, betul kan, tama suruga makkukkue, yakin asal hadis, rohnya manusia itu kadang terbang, diizinkan oleh Allah untuk bisa terbang masuk ke dalam surga. Tetapi itu taniapa asli. Iya. Aina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya tona tu Nabitta, saking perhatianna lo ri umma'na iyehe, naperrengngi Nabitta yarengngi parrinnuang ri Puang Allah Ta'ala untuk nabaca narekko naparelluang ladde'i, tapi de' nengka nabaca parrinnuangnge. Sininna iyaro nabi-nabi marioloe, yaleng manenni parrinnuang pamungkas ri Puang Allah Ta'ala, naekiya pura manenni nabaca, cappu manenni, de' nengka natama. Tapi Nabi itu ada doa pamungkas yang diberikan oleh Allah kepadanya, dia tidak pernah baca doa pamungkas itu di dunia, nataro-taro ko akhirat. Aga naseng Nabitta, "Inni addakhiruhu li ajli ummati yaumal qiyamah." Kusengaja taro nasengnge parrinnuangnge untuk ummakku kasi matti ri esso ri munri. Itaru gare Nabitta. Seandainya tau de' gaga perhatian dekai wai-wai kuale. Tapi Nabi itu ummati, ummati, ummati. Makana Nabitta wettunna turung aya'e, makkeda Puang Allah Ta'ala, "In tu'azzibhum fa innahum ibaduka." Terrimi Nabitta baca aya'e, "Kasi iyaro ummakku matti ri esso ri munri, pekkoni carana wewairo." Yalengngi busra, berita gembira oleh Allah kepadanya. Makkeda, "De Muhammad," napodangi Jibril, "Podangi ro Muhammad, Jibril, magi na iyaro Muhammad natterri wettunna nabaca ro makkeda, 'In tu'azzibhum fa innahum ibaduk.' Kalau Engkau menyiksa mereka, ya Allah, sesungguhnya mereka Makkutana Jibril napodangngi Nabitta makkeda, "Magi muterri?" Makkeda, "Iyaro naseng mupikkiriki, iyaro kasi ummakku matu lewa egana, pekkoni carana mewairo na lewa egana." Karena umat yang terbanyak nanti di hari kemudian adalah umatnya Nabi. Ya, makkeda Nabitta, "Tazawwajul wadudal waluda, fa inni mukatsirun bikumul umama yaumal qiyamah." Jadi, iyaro Nabitta laleng kebanggaan ri esso ri munri matu, nasaba degaga cau egai umma'na dari sekian banyak nabi-nabi yang pernah diutus. Na iyatonaro melo diwe maneng taceddi-ceddi pekko bicarana. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, podangngi malaikat Jibril, podangngi Muhammad, makkeda matu yaleng kesempatan untuk jello taceddi-ceddi umma'na melo nari assalama. Iyanaro denre irampe makkeda, "Ya Muhammad, isfa tusaffa." Jelloni Muhammad iyaro umma'mu. Siaga melo mujello, pileni iyaro umma'mu. Narekko engkana mupile, utarimai naseng syafaat untuk umma'mu maneng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyana kapang tomatoa malebbiki yang kesampai rampe-rampe. Mudah-mudahan sekali lagi dengan kecintaan kita kepada Nabi, nassabari nailolongengngi asalamakenna lino, makkutoparo insyaallah nailolongengngi asalamakenna akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih tomatoa malebbiki, saudara malebbiki, atas segala perhatiannya. Mohon maaf jikalau seandainya ada hal-hal yang kurang berkenan, kami mohon dimaafkan. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.